Haleluya. Haleluya. Sinzi ko mba nije ufite connection ke. Ari umuntu ufite connection ke akagira ngo abantu bose bafite connection ke. Ariko tutwite neza. Haleluya. Haleluya. Bose yihangane yongere apfundikanye akore. Akapfundikanye arabizi. Wenda ngo ibibazo gusa ariko akukongera kuruka. Izo manzagize ikibazo. Turanga gusa. Niba cyangwa ikora turanga gusa. Yanga turanze cyose nanabimenye. Ariko kitazibonye. Haleluya. Haleluya. Tuzamura amaboko y'Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Tuzamura amaboko y'Imana icyubahiro. Tugomba kutubera mu nzu y'Imana tugishima. Kandi tukamererwa neza imitima igaca. Tugatahana ibyishimo, tugatahana amahoro, tugatahana imbaraga. Haleluya. Sinzamo ndatize. Nimugoroba muri uko tubwira. Twumukire kumva Imana mu nzu yawe. Twumukire izishimo z'agakiza
mu nzu yawe, twungukire imbaraga z'Imana mu nzu yawe, twungukire kugira neza kwawe Mana. Satani ntaturiganye, Satani ntadutegeke, Satani ntadukoreshe. Ubwiza bw'Imana bugendane mu mitima yawe. Ibidashitse ibitari biz'Imana bikubitwa hasi, kuko kw'Imana kuganze kandi butegeka iteka. Utwambika imbaraga, utwambika ubwigana, utwambika umwuka wawe. Uge kuganira ijambo ryawe, ubane nawe kandi umuvugire ijambo ryawe Mwami Yesu. Kandi natwe twicaye twe kwigira akamenyero, twe kwigira isanzwe, twe kwigira abantu bamenye Imana, twe kwigira abantu bamihuje ubuzima, twe kwigira abantu batsinze ubuzima, ahubwo dutsindwe n'ijambo ryawe. Tugirire neza. Imbaraga z'Imana z'izindi mbaraga zose zishobora kutuzaho. Imbaraga z'Imana ziri umuco w'abera, ziri ubuzima bwacu. Barukubwira ngo abashinzwe baremerewe baruhuke kubera ijambo ryawe. Abafite ibibazo bitandukanye bumva Imana mu bugingo bwawe mu buzima bwawe. Imbaraga zawe Mana zirakoze Mwami Yesu. utuvugishe kandi ututegeke kandi utuyobore kandi utuje imbere. Imbaraga zikomeye. Twizere mu izina rya Yesu. Amen.